Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аслан Бжьаниа хадара ззиуа Аԥснытәи аделегациа алахәуп Башкириа Ареспублика амш азгәаҭара. Уфа аԥшаҳәаҿы Аҟәатәи аколоннада аиԥш зеиԥшроу аргыламҭа аартуп. Афымца дәыӷба «Ласточка» аҩбатәи агәаҭаратә рейс алашәа Чантәи Аҟәаҟа иааит, уажәы еиҳа иманшәаланы иааразы аихамҩа аус адулан. Жәантәрыԥшь ақыҭан хабиԥарак рбаҟақәа ахьгылаз иацлеит даҽа ҩ-баҟа дук. Аслан Бжьаниа хадара ззиуа Аԥснытәи аделегациа алахәуп Башкириа Ареспублика амш азгәаҭара. Уи аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, адепутат Алиса Гәлариаԥҳа. Аныҳәа иалагеит Уфа аԥшаҳәаҿы Аҟәатәи аколоннада аиԥш зеиԥшроу аргыламҭа аартрала. Аԥсны Ахада иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, ари ахҭыс Аԥсни Башкириеи ирыбжьоу иҷыдоу аизыҟазаашьақәа ирдыргоуп. Ҳаиҩызара шьақәнарӷәӷәоит. Аслан Бжьаниа ари аидеиа азы Радий Хабиров иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, иагьазгәеиҭеит ҳтәылаҿы ҳаҭыр зқәу ҩызаны дшыԥхьаӡо. Аслан Бжьаниа башкир жәлар ареспублика амш рыдиныҳәалеит, аҭынчреи аизҳазыӷьареи рзеиӷьеишьеит. Семьями, с детьми. Иара убас Аԥсни Башкортостани рхадацәа Аслан Бжьаниеи Радий Хабирови хазы реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит аҩганкгьы ринтересқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. С праздником! Уважаемый Аслан Георгиевич, я хотел вас поприветствовать в нашей республике, хотел выразить слова благодарности, уважения. И спасибо за это большое, что разделяете с нами радость. Мы с вами только-только открыли колоннаду. Мы её воссоздали по точной копии колоннады, которая сделана в столице Абхазии, Сухума. И я считаю, что эта колоннада будет действительно таким олицетворением многолетней дружбы народов Абхазии и Башкортостана. Она действительно прошедшая испытания, она знает, вот дружба, она вся дорога, когда она прошла через испытания. Это и тяжёлый период Отечественной войны Абхазии. И ранее мы друг другу помогали. Я уже говорил, что одной из первых республик, которая открыла представительство Абхазии, это Республика Башкортостан. Мы в прошлом году с вами продлили наше соглашение, соглашение уже о международном внешнеэкономическом сотрудничестве, поэтому будем двигаться дальше в наших совместных работах именно в этом направлении. Мы очень ждём развития дальнейшей инфраструктуры Абхазии. Мы точно видим, фиксируем, что Абхазия начала активно развиваться. Здесь, несомненно, ваша заслуга огромная, вашей управленческой команды. Очень важно, что люди вас поддерживают, поэтому мы видим вас как нашего будущего, очень надёжного, хорошего партнёра. Нам очень важно те проекты, которые вы ведёте. Мы видим уже возобновление строительства очень серьёзной инфраструктуры для туризма. Вы знаете, что мы уже первую, скажем так, пробную партию, если можно так сказать, наших ветеранов по программе «Дружба Абхазии и Башкортостан» отправили. Они приехали в очень хорошем настроении, им всё очень понравилось, поэтому там надо развивать вопросы вот и туристической логистики. Давайте это вот всё тоже обсудим. Нам очень важно, конечно, и мы с нетерпением ждём открытия воздушной гавани Сухума. Мы готовы организовать прямой рейс Уфа — Сухум. Это тут же способствует, конечно, открытию. Я сам был в Абхазии, вы нас очень тепло принимали. Мы были на Дне независимости, юбилейном. Поэтому уже могу судить о тех позитивных изменениях, которые происходят там. И ещё раз подчеркиваю, что мы готовы здесь сотрудничать. Понятно, что это Башкортостан промышленный регион, но мы ищем наших партнёров, которые могут нам предоставить то, чего у нас нету, чего у нас, несомненно, нету. Прекрасных условий для развития туризма, для лечения детей, для того, чтобы наши ветераны могли спокойно провести какое-то время и отдохнуть, набрать здоровья. Я полагаю, что здесь нам нужно действительно сотрудничать. Ваш визит, и мы к вам приедем, положит начало вот такой большой дружбе, которая, я уверен, через годы, через десятилетия даст толчок уже формированию таких устойчивых связей, внешнеэкономических связей, культурных, гуманитарных связей Башкортостана и Абхазии. Спасибо. Спасибо, уважаемый Радий Фаритович. Я благодарен вам за приглашение. Хочу поздравить вас с вашим замечательным праздником государственным. Для нас очень важно, что открытие колоннады, которая символизирует наши особые отношения, происходит сегодня, в этот очень важный праздник для вашей республики. Я желаю вашей республике процветания, желаю успехов вам лично. Граждане республики вам доверяют, об этом свидетельствуют те выборы, которые недавно прошли. И мы очень рады, что жители республики дали такой высокий процент вам как руководителю. А что касается наших взаимоотношений, мы будем в обязательном порядке этим отношениям придавать большую динамику, наполнять их большим содержанием. Вы знаете, я тронут тем, что сегодня увидел. Это величественная такая красивая история. Ваша идея, которая реализована, это идея, которая будет давать свои плоды. Люди будут туда приходить, там будет написано, что это за история, каким образом она возникла. И это лучше любого СМИ, когда жители города, в котором проживает больше, чем миллион, будут знать, что есть такая братская страна, будут об этом слышать и видеть материальный, скажем так, памятник, свидетельствующий о наших особых отношениях. Вчера на ваше имя написал письмо по поводу того, чтобы мы проработали возможность открытия воздушного сообщения между Уфой и Сухумом. На днях уже надо начинать тогда, да? Получите, да. Это, конечно, для нас очень важно, и мы очень хотим, чтобы ваши прекрасные жители республики приезжали, поправляли свое здоровье, напитывались нашим абхазским солнцем. У вас солнце не менее яркое, но оно содержит здесь определенные гены. Наше солнце содержит неповторимые наши гены. Человеку нужно и то, и другое. Поэтому обмен человеческий, экономический, гуманитарный, культурный, то, что нас делает лучше, чем мы есть, и с каждым днем цивилизованнее, это очень важно. Здесь мы это находим, эту опору. Прежде всего, благодаря вам и вашей команде. Низкий вам поклон, большое вам спасибо. Мы вас любим, мы вас считаем родными и близкими для нас людьми. Аԥсны анҭыҵ ҳтәылауаа рыхәышәтәраз жәымз рыҩныҵҟа 152 миллиони 300 нызқьи мааҭ рзоужьуп. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аԥыза-министр Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит ҳазҭалаз ашықәс аҩныҵҟа 395-ҩык ацхыраара шроуз. Уи адагьы, ахәышәтәра профилактикатә усбарҭақәа рзы амедицинатә мыругақәеи амедикаментқәеи раахәаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 138 миллион мааҭ. Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ареспубликатә биуџьет иақәу ауал шәаӡамкәа иаанхаз ыҟоуп. Александр Анқәаб адҵа ҟаиҵеит уи иаарласны ишәазарц. Жьҭаарамза 9 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани Санкт-Петербургынтәи абизнесуаа рыдыркылеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит ҳтәыла аинвестициақәа ралагалара иадҳәалоу азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа дырԥылеит. Ирзааҭгылеит имҩаԥысран иҟоу аиҿцәажәарақәа рымшхәаԥштә. Сергеи Шамба иҳәеит, аԥсуаа рзы зегь раасҭа ихадоу, уаҳа аибашьра ҟамларц, Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩзарц шакәу. Қырҭтәыла Аԥсны иахьабашьыз азы аҭамзаара ашьҭаҵара ари аинышәарахь раԥхьатәи шьаҿаны иҟалар алшоит, иара убасгьы оккупациа зызу Қырҭтәыла аҵакырақәа ҳәа иаларгалаз атермин мап ацәыркроуп, иҳәеит Шамба. Абиԥарақәа реиқәҿыҭра. Жәындәрыԥшь ақыҭан х-биԥарак рбаҟақәа ахьгылаз иацлеит даҽа ҩ-баҟа дук. Аԥсуа шәҩыуаа ареволиуциатә гәыԥ Кьараз иалаз Жәындәрыԥшьаа рбаҟа. Уи иалыршахеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа ицхыраарала. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аӡиасқәа Мҷышьҭеи Хыԥсҭеи ирыгәҭылаку аԥсуа қыҭа Жәандәрыԥшь иамоуп ахатә ҭоурых. Иарбан аамҭазаалак Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ирылахәын. Жәандәрыԥшьаа есқьынагь ражәа ԥхылдан, ҳаҭыр аман. Иахьа уажәраанӡа абиԥарала инеимда-ааимдо уи ахаҿра еицакра амам. Жәандәрыԥшьаа акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Хабиԥарак рбаҟақәа ахьгылаз иацлеит даҽа ҩбаҟа дук. Аԥсуаа шәҩыуаа иалаз рбаҟа, иара убас ареволиуциатә отриад Кьараз иалаз Жәандәрыԥшьаа рбаҟа аартын. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара даҟьақәа рҿы иалукаартә иҟоуп Нестор Лакоба инапхгарала 1917 шықәсазы Лыхнашҭа ажәлар реизара аамышьҭахь еиҿкааз арратә гәыԥ Кьараз. Кьаразаа рхыԥхьаӡара 1000-ҩык иреиҳан. Дара аменьшевикцәа иреибашьуан. Иҳәатәуп, ареволиуциатә отриад Кьараз ҳаԥсадгьыл ашьапақәгылареи аиҵыҵреи рҿы инанагӡаз, иалнаршаз шмаҷым. Дара рџьабаала Аԥсны аменьшевикцәа ирцәыхьчаны, Асовет Еидгыла зхы иақәиҭу ҳәынҭқаррак аҳасабала иалаларатә иҟалеит. Кьараз иалан 65-ҩык Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа. 1995 шықәсазы абри азал аҿы иамкәа ауаа еизаз, рхыԥхьаӡараҿы иҟан анацәа, абацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз. Иҟан аибашьра аветеранцәа, иҟан 41-тәи, 45-тәи иалахәыз ҳаибашьцәа. Абарҭ зегьы игәынқьуан иахьтәаз Виктор Мхаа-иԥа Гәымба, усҟан ақыҭсовет хантәаҩыс иҟаз, ҭынч, ҭынч иажәа хациркуан. Ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәа рыхьӡ акамшәаразы, рыхьӡ анаунагӡаразы абаҟа аргылара. Абри абаҟа аргылара азҵаара анықәгыл, усҟан аҳәынҭқарра аауцхраауагьы аамҭа ирымамызт, Жәандыԥшьаа итәаз зегьы, рызегь ҩагылан, сара исылшо ҟасҵоит, лҳәеит. Абас еиԥш аус дуӡӡа хацдыркит. Аха убри аамҭазы, Ахьиба Лиосик Маадан-иԥа ԥаса изысҳәаз еиԥш, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭқәԥаразы хьаҵрак ззымдыруаз, аԥсуа шәҟәы 137-ҩык рнапы нанырҵоз ианызҵаз, Жәандыԥшьтәи абжьаратә школ ирацәаӡаны иазааԥсахьаз, ақыҭа Жәандыԥшь иазааԥсахьаз, араион аҿы иазааԥсахьаз, абри дҩагылан абас еиԥш иҳәеит: ииашоуп, иҳалҳаршароуп хбаҟак, аха иҟоуп даҽа ҩбаҟак иҟаҳамҵар иҟамло. Иахьатәиала ҳамч ақәымхар ҟалоит, избан акәзар, аԥсуаа ашәҩык, Жәандырԥшь ақыҭа хәыҷны 13-ҩык, хҩык, Георгиевски крест аԥшьбатәи аҩаӡара змоу ауаа шыҟоу, уи анаҩсан Кьаразаа 65-ҩык иҟоу абарҭ рбаҟақәа ҳара ианҳмыргыла, абарҭ иҳаргыло ҳазҿу убри аҵак дуӡӡа иуӡом, иҳәеит. Иаартын 1996 шықәсазы ҳабаҟақәа хԥа, акомиссиа хантәаҩыс дыҟан Ахьиба Лиосик Маадан-иԥа. Аусмҩаԥгатә иалахәын Гәдоуҭа араион ахадара, жәлар реизара адепутатцәа, ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ашкол хәыҷқәа, 37-тәи ашықәсқәа раан жәлар раӷацәа ҳәа идырӡуаз ҳҵеицәа рыхшара рмоҭацәа. Абраҟа Жәандәрыԥшь иҟан Кәыкәбақәа рыҩны аштаб. Ижәдырырц сҭахуп, аштаб ахадас дыҟан Игнати Аҩардан, абарҭ Евстафи Аҩардан, Алықьса Аҩардан, Анатоли Аҩардан, абиԥ гәараҭак иҭыҵыз Ҩарданаа дуқәа, абас еиԥш ахьӡ дуӡӡа ҳзаазгаз. Иҟоуп аҩнаҭа убас еиԥш. Аԥсны Асовет мчы аагаразы аӷьараҳәа игылаз, нас ажәлар аӷацәа ҳәа ззырҳәаз Ахьиаа Ҷыҷи иԥацәа хәҩык, ԥшьҩык ажәлар аӷацәа ҳәа иҭархан, аӡәы иқәын 12 шықәса, 12 шықәса зхаган иааз дреиуоуп Ваниа Ҷыҷи-иԥа Ахьиба. Аԥсуа шәиуаа ргәыԥ иалан 13-ҩык Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа. Иазгәаҭатәуп аԥсуаа рышәҩык усҟантәи аамҭазы рыхәҭа ӷәӷәа шаларгалаз адунеи зегьы аҟны аԥсуаа рхаҵара атәы иалацәажәартә. Уи алагьы аԥсуа жәлар зегьы наунагӡа адунеи аҭоурых аҿы рышьҭанырҵеит. 1914 шықәса рзы акыр зылшоз зегьы ацхырааразы амҩа иқәуп. Жәандәрыԥшьаагьы убра агәҭа иалагылан. Убра иҟан 13-ҩык Жәандәрыԥшь иалҵыз ауаа. Убра иаԥсахеит Аџьар Ҟаԥшьы аорден. Еибганы иаақәаз ыҟоуп, рызегьы хынҳәит рыҩнақәа рышҟа. Абри аҩыза уаҳа адунеи ахаан иҟамларатәа, бзиала уажәы анаҩсан ҳаицәажәаратәы Анцәа иҟаиҵада. Жәандәрыԥшьаа ианакәызаалак ари ҳраион аҿы амацара акәым, Аԥсны еицырдыруа ҳаҭыр ду змоу қыҭоуп. Уаҵәгьы ҳазхәаԥшуа аҿар, абиԥара, аҵагылацәа, иахьа Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа ҳәа абас иҟоу узқәыхәша ауаа роуп. Кәыкәба Виктор ишәҟәы «Ацынҵәара» хада уаҳа аҭоурых ыҟамзаргьы, Жәандәрыԥшьаа ртәы адунеи зегь заҟа бызшәала еиҭаргеи, заҟа ҟалеи, Уи аамышьҭахь иахьа аибашьраҿоума, даҽакоума, даҽакума иахьабалак, Жәандәырԥшьаа абри аԥсуаа ҳзыҳәан абри иахьтәы баҟан абас еиԥш иҟоуп ҳәа абас сагәаанагара сымоуп. Аԥсуаа знысыз рҭоурых, еиуеиԥшым аамҭақәеи ашықәсқәеи аазыртуа ахҭысқәа уҳәа ирзааҭгылан еиҿкааз аусмҩаԥгатәаҿы. Иқәгылоз ирҳәон арҭ абаҟақәа раартра ҳҭоурых аҿы иҿыцу даҟьан ишыҟалоу. Ари ақыҭа Жәандәрыԥшь аҭоурых ду змоу, ара иахьа иҳаҳаз, иаҳбаз зегьы ари ҭоурыхуп, ари ҿырԥшыгоуп, ари ааӡагоуп, ари хашҭра зқәым хьаартәагоуп, ҳара ԥыҭҩык ҳзаҳа гәыҟаҵагоуп. Нагӡара ақәзааит иахьа иҳамоу аиааира амш, иҟалааит аидгылара, аиҩызара, аилибакаара, абзиабабара. Иазгәаҭатәуп аҩбаҟак шаартыз аҳәынҭқарра ахада ицхыраарала. Уи азы арезервтә фонд аҟынтәи иазоужьын аԥара. Жәандәрыԥшь ақыҭа иаланхо зегьы рзы ари иԥшьоу ҭыԥуп, избанзар араҟа игылоу абаҟақәа символра азыруеит аҵеицәа ргәымшәара, рфырхаҵара. Убра иаҳнарбоит ҳабдуцәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иаадырԥшыз рфырхаҵарақәа. Ҳқыҭа аҭоурых зегьы убра иунарбоит, убри ҳбаҟақәа. Иахьа ҩбаҟак ихҳартыз, ари аҩыза даҽазны Аԥсны иҟамло Анцәа иҟаиҵаат. Ақыҭақәа ҭоурых змам қыҭа ыҟаӡам Аԥсны. Рызегь аҭоурых дуӡӡақәа рымоуп. Абри абаҟа ақәыргыларагьы Аԥсны аҳәынҭқарра убри апроект ҟаҵаны иҳацхрааз даараӡа иҭабуп, убри ҳапрезидент иоуп иҳацхрааз. Еиҿызкааз Хыӡба Дикран, Амиџьба Игор, апроект ҭыхны изыргылаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иара убас ари амш аҽны иӡырган апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы «Иаҳхаҳмыршҭлароуп еиҭаҟамларц» захьӡу. Убыжәтәи лышәҟәы иҭыҵыз ианылеит Калдахәара, Уаҭҳара, Жәандәрыԥшь, Абгархықә. Араҟа ицәыргоуп даара иуадаҩу азҵаарақәа, избан акәзар, убраҟа ицәырҵит Игнати Аҩардан иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, Евстафи иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, Анатоли Аҩардан иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, иара убас Ажәанба Капаҷа Александр Алмахсиҭ-иԥа иԥшәма Аимхаа Буца лгәаҟра илхалгаз зегьы. Ари еиԥш иҟоу ахҭысқәа уанрылацәажәо, убас еиԥш иҟалеит ҳара ҳзыҳәа, ҳара ҳзыҳәа даҽа баҟак иҩызоу шәҟәы дуӡӡоуп абри. Ашәҟәы ахы инаркны уаԥхьа уаналагалак, иубоит қыҭа-қыҭала ҳаиԥшымзаара. Иҟоуп зынӡа зышә акыз агәараҭақәа, уаҩ дахьахымыз, иқьанҭажәхаз. Ашәҟәы иуанаҳәоит, лабҿаба убла иаахгылоит еиҭаҳәашьа змам ахҭысқәа, рҭоурых еиқәаҵәақәа. Разҟыс иҳамаз, абарҭ ашықәсқәа зхазгаз ауаа, урҭ рыхшара дрыхьӡеит Екатерина Бебиа. Жәандәрыԥшь ақыҭан дцо-даауо аматериалқәа хәыц-хәыцла аидкылара даҿын. Ари аҭоурых еиҭазҳәо шәҟәуп, иара еиднакылоит 10 қыҭак, хаҭала Жәандәрыԥшь ақыҭатәы ҳҳәозар, уи иалганы идырӡит 37-ҩык ауааԥсыра ҳәа азгәалҭеит Екатерина Бебиаԥҳа. Ҳазхәыцып, қыҭа ԥшӡак, қыҭа хәыҷык, оумак идууам ақыҭа, 37-ҩык аналыргалак закәытә рыцҳароу. 11-ҩык ишьын. Убарҭ 37-ҩык рахьынтәи 24-ҩык хнымҳәӡеит. Дара убарҭ идырӡыз раӷьырак зегьы асовет мчра аагацәа ракәын. Шәазхәыц, 14-ҩык, 37-ҩык рҟынтәи 14-ҩык асовет мчра аагаҩцәа, Кьараз алахәылацәа, Нестор Лакоба иарӷьажәҩацәа ракәын идырӡыз. Иџьоушьаратә иҟоуп, еиҿагылароуп ҳәа ирҳәо, дара иааргаз асовет мчра дара ықәнагеит. Абри закәытә рыцҳароузеи! Зегь раасҭа Жәандәрыԥшь ақыҭа ааха зауз роуп Ҩарданаа аишьцәа. Быжьҩык Ҩарданаа алыргеит. Аиаша азыҳәан, иреиӷьӡақәаз аҵеицәа ракәын. Аҵара дугьы змаз, унеишь-уаашь ҳәа зарҳәоз Ҩарданаа быжьҩык. Урҭ рнаҩс Жәанаа, иара ақыҭа ахьӡ ахьынтәаауа, фҩык алыргеит. Убарҭ рнаҩс Хьиаа. Хьиаа рҭоурых уи зынӡа игәыҭшьаагоуп. Ҳара ҳзаҳа абри ахәыҷра, ҳхәыҷраан иаҳхаҳгаз, ҳабацәа рыхьӡ, враги народа ҳәа изышьҭаз рыхьӡ убыржәы ажәҩанаҿ ихылоушәа иԥырԥаруа сгәы иаанагоит. Ирҳәоит, абиԥарақәа еиқәҿырҭуеит ҳәа. Иахьа убыс иагьыҟалаҵәҟьеит. Еигәныҩт арҭ ахәбаҟак, Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа агәымшәақәа рыхьӡ наунагӡа аҭоурых иазаанзыжьуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылауаҩ Константин Иванов Харьковтәи ахырхарҭаҿы дҭахеит. Константин Иванов Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Далахәын Шьараҭын абаталион, Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿ деибашьуан. Аибашьра ашьҭахь арра амаҵзура иациҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны. Константин Иванов ԥшьҩык ахәыҷқәа иҭынхеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериа ар ргәыԥ аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараз Гәылрыԥшь араион Ҵабалҟа ихалеит. Аруаа мчыбжьык инареиҳаны аԥышәарақәа мҩаԥыргоит уахгьы-ҽынгьы. Абзарбзанқәеи аградқәеи рыла ихысуеит, убри аан рхы иадырхәоит аибашьыгатә дронқәа. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит ахысрақәа рыла. Аԥсны акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр, Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Нанба ииубилеи идылныҳәалеит. Иазгәалҭеит иԥсҭазаара аӷьырак аҟазара ишазикыз. Акыр шықәса инеиԥынкылан жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны ахкы наигӡон. Аибашьра ашьҭахь акыр шықәса Краснодар ақалақь аҟны Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс дыҟан, еиҿикааит аԥсуа диаспора еидызкылоз акультуратә центр Аԥсны. Динара Смыр Едуард Нанба изеиӷьалшьеит агәабзиара, агәамч, ашықәсынҵыра рацәа. Афымца дәыӷба «Ласточка» аҩбатәи агәаҭаратә рейс Шәачантәи Аҟәаҟа иааит. Иманшәалан иааразы аихамҩа аус адулан. Шәахәаԥш адәыӷба аангыларҭаҟынтәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Абар Аҟәатәи адәыӷба аангыларҭахь Шәачантәи «Ласточка» ааит. Ԥсоунтәи араанӡа ҩ-сааҭк инацны амҩа иқәын. Иара уажәы ҩынтәуп Аҟәаҟа иаауеижьҭеи, иманшәалан аԥықәсларада аихамҩа ианысит. Абри ҳазҿу аус апассажирцәа рымҩаԥгаратәы, абри електропоезд ҳазшьҭоу «Ласточка» шықәсык аахижьҭеи абри агәаҭара ҳаҿуп. Знык, ишыжәдыруа еиԥш, иаахьан, иахьа аусқәа анымҩаԥаҳга, Ԥсоу инаркны абра Аҟәанӡа аусқәа иҟақәаз ирацәаӡаны иҟан, абарҭ зегьы игәаҭаны, ҳахысны, абыржәы аусқәа ҳаналга аамышьҭахь, аҭагылазаашьа шыҟоу аилкаара азыҳәан аҩбатәи абри тестовый проход ҳәа изышьҭоу иахьа убас Ԥсоунтә абра Аҟәанӡа иаҳзааит. Абри аграфик иҟаҵаз, абри, нас, аццакра, установленная скорость ҳәа иҟоуп абри, нас, аучастокқәа рҿы, убри ала иақәныҟәаны, убас иццакынгьы изыхәҭаз еиԥш, ихәҭоу, изааратәы изыхәҭаз еиԥш иааит. Иаҳҳәап, уажәы Ԥсоу инаркны абранӡа ҩ-сааҭк ҷык нахны иааит абыржәы иахьа. Уи нас Хаблагьы адгыларҭақәаҿы иаангылт, игәарҭон, егьиун. Афымца адәыӷба авагонқәа хәба амоуп, аха аҭахра ҟалар, иҵегьы аԥушьыр ауеит. «Ласточка» Аҟәанӡа аара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи реихамҩатә усбарҭақәа реимадара иабзоураны. Ари адәыӷба аҳҭнықалақь ахь раԥхьаӡа акәны мшаԥымзазы иааит. Усҟан иҟаҵаз алкаақәа ҳасаб рзуны, аихамҩа ҭыԥ-ҭыԥла аус адулан. Аиашазы, абри електропоезд «Ласточка» ҳазышьҭоу, абри аус иара ианауа, ианныҟәо иаҳа аҭагылазаашьа аихамҩа иаҳа еиӷьзароуп. Афымцоума, иара ҵаҟатәи амҩоума, аганахь иҟоу абарҭ изҳақәа, аҵеиаақәа роума, абарҭ зегьы аусқәа уажәы, иаҳҳәап, ажәытә аплатформақәа, ааҭгыларҭақәа ыҟан, абарҭ Ҟәаҟәа инаркны Ԥсоунӡа 10-12 инаркны, абарҭ зегьы ажәытәқәа, нас ихеилаҳахьаз ыҟан, егьи, насгьы абри агабарит, «Ласточка» атәы агабарит иаҳа хәыҷык еиҳауп. Убри азыҳәан абарҭ зегьы иқәҳгар акәхеит џьоукы, нас ҳнахеит, џьоукы иқәаҳгеит, убри аганахьала иаҳҳәап, афымца аганахьала аспециалистцәа ааганы Урыстәылантәы аԥхьа Гагранӡа иҟаҳҵахьан, уажәы Гагра инаркны Аҟәанӡа абри зегьы афымца, нас, ԥырхагак маиура азыҳәан убригьы ҩ-хырхарҭак, насгьы абри аҵиаақәа изҳауо, хахьоума, ҵҟоума, аганқәа рҿоума, рызегьы, уигьы ус ҳҳәоит, аха шә-километрак абри аусутә маҷӡам. Абри зегьы абригадақәа ҟаҵаны, ҳахысны ирыцқьаны, абыржәы нас излаҳаҳаз ала ицқьоуп, нас афымцоума, амҩоума, уаҳа зҵаарак ыҟаӡамкәа иахьа, ус маҷ-саҷк акәымзар, ибзиоуп ҳәа ахәшьа иҟарҵеит иахьа. Ласточка уажәы апассаџьырцәа аанамгаӡеит агәаҭаратә реис ахьакәу азы, аха 300-ҩык рҟынӡа ныҟәнагалартә алшарақәа амоуп. Иара ццакны иныҟәоит, аҩныҵҟа иманшәалоуп, ҳазҭагылоу аамҭазы афымца дәыӷба қәҿиарала Шәача Гагра иабжьоуп. Маҷ-саҷқәак иҟаҵатәқәоу ыҟоуп, аха убри мариоуп ҳара ҳзыҳәан, иҟаҳҵоит. Нас убри аамышьҭахь ацәажәарақәа, азҵаарақәа шьҭыҳхуазар акәхап, абри аныҟәара иналаго еиԥш атәала. Абри Ласточка атәы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Гагранӡа ибжьоуп, иныҟәоит ӡынгьы-ԥхынгьы. Афымца дәыӷба Ласточка иааиԥмырҟьаӡакәа Аҟәанӡа иаауа аҟаҵара азгәаҭоуп иааиуа ашықәс азы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь амҩадуқәа рҿы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа алашара ахаҭабзиара еиӷьхарц азы ацәаҳәа рыԥсахуеит. Анаҩс, ҩнаҭацыԥхьаӡа иқәдыргылараны иҟоуп алашара аԥхьаӡагақәа. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Очамчыра ақалақь Мықәтәи Воуааи рымҩадуқәа рҿы афымца цәаҳәақәа рыԥсахразы шьаҭанкылатәи аусурақәа мҩаԥгамызт. Иахьҿыблаауаз ахәҭакқәа ракәын ирыԥсахуаз. Иахьазы арҭ амҩадуқәа рҿгьы 2000 метр ацәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Очамчыра араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Роберт Шьынқәба иҳәоит, уажәазы хықәкыла ақалақь аҩныҵҟа шакәу аусурақәа ахьымҩаԥырго. Ацәаҳәақәа ԥсахны ҳахьалго иқәҳаргылоит алашара аԥхьаӡагақәа. Аамҭа иаҳнарбеит ауааԥсыра уи иабзоураны афымца лашара аиҷаҳара ишалаго. Уи адагьы инырхыз азы ахә ахыршәаауеит, иҳәеит иара. Арҿыцра ҳаҿуп, абри АСИП ҳәа изышьҭоу ацәаҳәа алданы, нас абни априбор учета ықәыргыланы, абри ҳазҿу ацәаҳәа макьана даҽа 2000 метр акәхап, агуп, аха иаҭаху аматериал зегьы ҳамоуп. Убри зегьы ҟаҵаны ҳаналгалак, 120 ҭӡы рҟынӡа аҵанакуеит. Ну, иаҟаҳҵо ацәаҳәақәа зегьы ақәшаҳаҭуп, зегьы, нас, ибзианы ирыдыркылоит, аха абри аԥхьаӡагақәа хәыҷык изҭахым ауп, аха иарадагь ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьықәшәыргылахьоу аума Очамчыра? Ааи, 600 цыра иреиҳаны иқәҳаргылахьеит. Ашәахтә ашәараҿгьы ианыԥшит, иара аныхраҿгьы ианыԥшит. Ақалақь ауааԥсыра ҭабуп ахырҳәаауеит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы, ирҳәоит алашара амчхара еиҳа иацлап ҳәа ишгәыӷуа. Адачқәа ԥыҵәҵәон, иажәуп, абра ҳанхоижьҭеи 20 шықәса ҵит, ирымԥсахӡацызт, ҳамчала акы ҟаҳҵон, акы ҳаԥсахуан, аха иазхомызт. Тәыла анапхгара рыцхраарала ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы аусурақәа рымҩаԥгаразы Амшын Еиқәа афымцамч ацхыраара арҭоит. Иахьазы иахәҭоу амаругақәа зегьы ҳамоуп, маҷ-маҷ акәзаргьы афымца нхамҩа аиӷьтәра азы амҩа ҳануп, рҳәоит аусзуҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арбџьармчқәа рымш азгәаҭара инақәыршәаны аҳҭнықалақь ашколқәа 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥган. Хықәкыс иаман арра-патриоттә ааӡара, аҿарацәа арра маҵзура агәыбылра адыркра, разыҟаҵара. Аконкурс алҵшәақәа рыла агран-при иаԥсахеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышколи 14-тәи абжьаратә школи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, еснагь Аԥсны ԥшӡа шәаҵагыланы изызҳауа ҳҵаҩцәа, еснагь ишәыхьчааит ҳаԥсадгьыл, бзиа ижәбала шәышкол, бзиа ижәбала шәаҳҭнықалақь, шәыдгьыл. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аныҳәа аицлабраҿы аиааира бзиақәа ҳшәырбап ҳәа. Қәҿиарала, ҽаанбзиала! Акьыԥхь абеит агазеҭ «Аԥсны» изы аамҭанытәу аҭыжьымҭа. Агазеҭ 10-тәи аномер ианылеит еиуеиԥшым аполитикеи асоциалтәи ажәабжьқәа, астатиақәа, аочеркқәа. Урҭ ируакуп «Афырхаҵа ибаҟа ишаҳаҭуп» захьӡу Леон иорден зынашьоу Денуар Асланӡиа диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку аочерк. Иара убас аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазку астатиа уҳәа убас егьырҭгьы. Агазеҭ «Аԥсны» шьаҭаркын 1919 шықәса рзы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа нырра шанаҭац ианаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% ыҟоуп. Аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илахәхаргьы алшоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьа ҵанқәа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәдоуҭа ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥшаласра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Очамчыра ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 19 градус рҟынӡа. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8-к рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 19 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра ишыҟац еиԥш иаанхоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Араҟа ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Уажәшьҭа шәааи еилаҳкаап Аҟәа амш зеиԥшрахо. Ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8-к рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшынӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 24 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.